23-мӗш хут иртекен хӗллехи Олимп вӑййисем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Чӑваш Енрен Кӑнтӑр Корейӑра хӑйӗн пултарулӑхне икӗ спортсмен кӑтартрӗ. Фристайл ӑсти Лана Прусакова тата биатлон ҫӑлтӑрӗ Татьяна Акимова. Чӑваш биатлонӗн чӗкеҫне паян Шупашкарта кӗтсе илчӗҫ. Тӑван киле Татьяна Акимова яланах йӑл кулӑпа килет. Олимп вӑййисенче хутшӑнасси манӑн ӗмӗт пулнӑ, терӗ вӑл пуйӑсран тухсанах. Ӗмӗте пурнӑҫлама кайнӑ Раҫҫей биатлонисчӗсене Олимпиадӑра ансат пулмарӗ. Таня ӑмӑртӑва спринт чупӑвӗнчен пуҫларӗ. Унтан пӗрне-пӗри хӑваламалли тупӑшу. Акимовӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗ хӗрарӑмсен уйрӑм чупӑвӗнче. 15-мӗш тухрӗ вӑл. Ушкӑнпа вара Раҫҫей атлечӗсем 9-мӗш пулчӗҫ. Кӑнтӑр Корейӑра чи ӑнӑҫлӑ кӑтартусем пулмасан та спортсмен кӑмӑлӗ хуҫӑлман. Эпӗ питӗ хаваслӑ и малашне эпӗ лайӑх результатсене кӑтартасшӑн. Май килнӗ таран тӑрӑшнӑ, йывӑр пулсан та парӑнман Татьяна. Тӑванӗсем вара ӑна хавхалантарсах тӑнӑ. Пуринчен ытла, паллах, амӑшӗ пӑшӑрханнӑ. Конечно, питӗ переживать турӑм, питӗ волноваться турӑм. Каждый гонкинех пӑхса, повторсене те пӑхрӑм. Вот. Куна кун пек пӑхсан чирлесе те кайма пулать, чӗре те кӑрт-кӑрт тӑвать, переживать тунипеле. Макӑрса та пӑхап, тем туса та пӑхап. Киле кашни килмессерен килсе тухать. Тӑванӗсемсӗр пуҫне Татьяна пур куракана та хӑй тренерне тав турӗ. Критиклекенсем вара яланах пур пулаҫ те, пӗтӗмлетрӗ Татьяна Акимова. Хӑйӗн ӗҫне вӑл питӗ лайӑх турӗ. Ну, команда есть команда тетпӗр. Вӑл биатлонра тем те пулать, пурте пӗлетӗр, йывӑр япала. Ҫавӑнпа та Таня хӑйне хӑйӗн ӑнланатпӑр ӗнтӗ, спортсменсем питӗ пысӑк тӗллевсем лартаҫҫӗ. Пурне те тӑваймарӗ, но ҫамрӑк-ха еще вӑл тата олимпиадӑсем пулаҫҫӗ. Тепӗр олимпиада пире Японинче, ҫавӑнта эпир лайӑх результат кӑтартасса кӗтсе тӑратпӑр. Кӑштах канса илсен вара вӑй пухсан пуш уйӑхӗнче Таньӑн тӗнче кубокне Финляндие ҫул тытмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Атнер Корсаков.